Mäerz des Joers huet de Lindon Sosa, 25 Joer al, als éischte Lëtzebuerger iwwerhaapt eng Goldmedail an der World Cup vun der Schéissfederatioun ISSF gewonnen. Mir hunn eis mat him zu Déifferdeng um Schéisstand getraff. Mär kruten haut d'Méiglechkeet zu Déifferdeng um Schéisstand de Lindon Sosa, Goldmedaillegewënner am World Cup vum Toundauweschéissen, ze interviewen. Ma fir de Sport ze erklären, Dir gesitt hei vläit am Hannergrond ass emol de Bunker. Do stinn déi 15 Maschinnen dran, déi déi jeeweils Plateauen geheien. Hannendrun sinn déi eben déi 5 Posten, wou déi Schützen stinn. Do ass da och jeeweils e Mikro do an mir stinn, mir lueden dann d'Flënt, mir leeën se un a mir zilen dann op déi orange Plateauen, déi do stinn. An da ruffe mer Pull an da geheit eis Maschinn geheit déi eraus a mir mer schéissen drop. Um Schéisstand hunn ech du mat Loftgewier ugefaang, mam Alter vun 11, 12 an do sinn ech dann och mol mat op Rëmeleng sinn ech Toundauwe schéisse gaang an do hunn ech Blutt geleckt. Schéisse lo praktesch schonn 10 Joer selwer an ech hunn 15 Joer sinn ech e bëssen an deem Sport dobäi an ech hunn nach ni en Accident hei am Land matgelieft, materlieft. Am Allgemengen ass iergendwéi Schéissport ass net gutt ugesinn. Ech ka mer och net virstelle firwat. Fir mech ass meng Waff ass dat wéi mäi wéi e Pingpongsschléier oder e Baseballschléier. Dat ass am Fong dat wat ech brauch fir fir mäi Sport ze maachen. Dat ass eng Waff, et kann Saachen domat geschéien, dofir muss een och mat dem néidege Respekt do erugoen. Mee et ass einfach keng keng Lobby hannert dem Schéissport. D'Waff ass net dat eenzegt wat fir d'Schéisse gebraucht gëtt, mee d'Telleren déi ofgeschoss gi sinn och wichteg. Dofir si mär eis an de Bunker ukucke gaange vu wou déi Telleren eigentlech fortgeschoss ginn. Richteg populär hei am Land net. Et ass iergendwéi sinn iergendwéi do Sportaarten déi d'Zeitungen an d'Medien iergendwéi komplett dominéieren. Vill Leit wëssen net, dass de Lindon am Mäerz vun dësem Joer d'Goldmedail a Mexiko gewonnen huet. Vläit kann een dat als Hoffnung betrachten, dass Lëtzebuerg eng Goldmedail bei den nächsten Olympesche Spiller mat heem bréngt. Dat ass en olympesche Sport a mäin Zil ass definitiv och, fir mech déi nächst Olympiad ze qualifizéieren. An natierlech ginn ech net dohin, fir fir einfach nëmmen nozekucken. Ech wëll do och. Ursprünglech vun der Disziplin hei gouf tatsächlech op Liewens lieweg Dauwe gouf do drop geschoss. An dat ass iergendwéi esou am Fachjargon, Fachjargon ass eben Dauwen an dat bleift einfach de Leit nach ëmmer am Kapp. An dofir schwätzen ech och déi ganz Zäit vun Dauwen. Nodeems eis de Lindon d'Waff an de Schéissterrainker gewisen huet an och de Sport selwer erkläert huet, konnte mär vum Uelzechtkanal och mol probéieren. Mee fir d'éischt brauche mär puer Erklärungen wéi een dat Handwierk benotzt. Dann huelt der se erof, der quëtscht am Fong, quëtscht der hei am Fong e bëssen d'Flënt, an da maacht der op, an dann musst der oppassen, soubal se ganz ënne sinn, spréngt d'Kartusch eraus, soss kritt der se an d'Schnëss. Am beschten d'Hand fir d'Aen. Sou, un Iech. Éier mär selwer schéisse konnte goen, krute mär nach eng Kéier erkläert, wéi heen den Equiliber tëschent Schoul a Sport fonnt huet. Fir déi béides ënnert den Hutt ze kréien, relativ schwiereg. Dofir sinn ech relativ dankbar, dass mäin ale Lycée, den LHCE, do ëmmer keng Steng an de Wee geluet huet an ech konnt iwwerall op déi grouss Competitioune goen, esou mer mer schoulfräi ginn. Lo mat der Uni, ok, ech hunn e bësse gekämpft do, ech hunn awer mäi Bachelor-Diplom hunn ech awer elo ofgeschloss, ech si lo mam Master am Gaang. Einfach probéiere kommen ass relativ schwéier. Do muss iergendwéi, muss mer eng Kéier esou e Sichtungsschieße musse mer maachen, fir dass d'Leit do e bëssen Feeling fir dat Ganzt kréien. Jo, et ass en deiere Sport. Dass kann een, wann ee wierklech intensiv dee ganze Sport wëll bedreiwen a weider wëll kommen, ass ee mat 10 Planchen an der Woch, mat der Munitioun dobäi, ass ee scho bei 160 Euro d'Woch, déi alleng nëmme fir den Training op muss bréngen. Dann de ganze Equipement, Brëll, Schéissbrëll, Schéissjackett, eng Flënt iwwerhaapt mol, soss geet et guer net, ne? Occasiounsflënt 500 Euro, Schéissbrëll 200 bis 300 Euro an dann, jo, dann weess een ongeféier wat dat Ganzt kascht. Lo wou et un eis war, hu mär natierlech d'Treffer vun de Schüler net gefilmt krut, mee de gudde Schoss vun eisem Enseignant. Well lo treffen ech se. Bis elo huet nach kee getraff wou ech gefilmt hunn, oder wou iergendee gefilmt huet.